Ассаламу Ӏалайкум, хьоме доттагӀий, ша мел верг марша вогӀийла, шуьца къамел дийриг Дауд ву, цхьаболчарна Аслан ву. Вай хӀинца тахана Clash of Clans олуш долчу играх лаьцна дуьйцур ду. Clash of Clans олуш долу игра чохь тхайн клан йолуш, кланехь 50 стаг волуш, ловза а ловзуш, хаза хьадогӀуш ду тхо. ХӀинца со шуна гайта гӀертарг тхайн хилла йолу, дӀаяхана йолу КВ ю. Хьалха иштта цхьа КВ шуна гайтинера оха. ХӀинца Сауди олуш йолчу пачхьалкхана дуьхьал ловзуш хилла йолу КВ гойтур ю вай. ХӀара йолларг уггар хьалха лаьтташерг ю, Ghost Elite против Бану ХӀашим ду, Бани ХӀашим ду аьлла клан ю церан. Церан цхьа тайпа ду моьтту суна. ХӀинца результаташ вайчарна тӀехь йинарш ворхӀ ю. ТӀаккха царна тӀехь йинарш ворхӀ ю. 72-47 результат йина кӀенташа. ХӀинца вайна доцца кланехь болчеран цӀераш йохуш, вай Ӏадатехь ма-хиллара хьалха а даьккхина, видео дӀаяхийта деза. Ӏилман, Аслан, Мухьаммад, Ацетон гӀазкхи ву, Магомед, Пикап Мастер гӀазкхи ву, Киборг нохчи ву, Ибрагим нохчи ву, Заур, Хьамзат, Бастион, Злой Чечен, Рамзан, Магомадов, Чеченец, Эзи, Кверти, Джамлай, Умар, Мистер Дени, Мистер Салах, Злой Чечен, Чечен 95, Блэк Ангел, Лиза, Джарадат. Хьалха видео йоккхучу хенахь Джарадати цӀе яьккхина ца хиллера, ас хӀинца Джарадати кхузза цӀе йоккхур ю, Джарадат, Джарадат, Джарадат ю шуна хӀара. Дика йоӀ ю, Дала мукъалахь. Амир ву, тӀаккха юха Чингисхан, Румиса, Муса, Нохчо, Вуй. Вуй аьлларг мила ву ца хаьа суна, кхел веана моьтту суна хӀара игра, ай, клане. Малик Бациев, ай, Бециев аьлла ву. Экагов Заур, Бес Борз, Дет, Хакер, Адам, Садаев, Абрек, Лев Давлетукаев, юха сан цӀархо Аслан, Борцкий, Исрапилова, хӀокху тӀехь ловзуш верг кӀант ву, Ризван 095, мусульманин, Блэк Раш, Блэк Раш кланера араваккха там бу, игра чу волуш вац. Шуна хьан ма-гарра чу волуш воцучун сурт базехь иштта хуьлуш ду. ХӀинца ша дерриге и чекхдели, кланехь болчеран цӀераш ехи ас, кхин подробно ца яххьехь. ХӀинца вай барт ма-хиллара, охо, хьажал гуш лаьтташ, хӀинца дӀайоьдуш йолу КВ дӀаелира хьуна церан. 72-57. ХӀокху хьовсуш, цул хьалха хилла йолу КВ. Наоборот, 72 вайчара хьаяьккхина, юха хӀинца хилла йолу КВ 72 цара хьабаьккхина. 57 вайчара баьккхина, а 47 хьалхара КВ церачара баьккхина. ТӀаккха вай толам баьккхина йолу КВ гойтур ю аьлла дара вай. ХӀинца уггар лакхарчун тӀера Акагов Заурс йина йолу атаке хьовсур ду вай. Ас дӀайолаелле олу шуна, просто вист ца хуьлуш Ӏа тӀера ву со, вист хилча шуна хезар вац, хӀунда аьлча ас эффекты включить йина ю, и эффекташ включить йина хилча, видео хьовсуш интереснее хир ду аьлла хета суна, чем со къамел деш Ӏачула. ТӀаккха мелла сиха чекхъялийта хьожур ву со, бой комментареш кӀезиг хир ю сан. ХӀунда аьлча дӀайоьдуш звуковой эффект хилча, ас дуьйцург комментировать дичи шуна хезар доцу дела. Иштта яра Акагов Заур шайн Зеркальничун йина йолу атака. Заур, шина седан разбить ю ахьа. Дика атака яра. Топ миксом олуш йолу атака ю-кх ахьа йинарг. ТӀаккха шолгӀачун хьайна Киборгс йина шайн Зеркальничун. Киборгс йина атака иштта яра шайн Зеркальничун. КхидӀа мила ву? КхидӀа Блэк Ангел ву, хӀара Хизар ву. Хизари атака ма ю, хьовсур ду-кх. Дракон дӀабоккхуш ву иза. Яд кхоьссина. Аса гӀолла хьалха чукхоьссина йолу видео комментарий язъеш ву. ГӀураба аьлларг. Делегара салам-маршалла хила хьуна, брат, ликвидатор аьлларг со ву хьуна боху. Дауд, тхан клане вогӀу хьо. Warface видео бохьа дара иза яздинарг, хӀинца ас дешна. Black Angel Анзора йина йолу атака шен зеркальничун чӀогӀа дика яра хезар. Дала аьтто бойла. ХӀинца кхидӀа а хьовсур ду вай. КхидӀа Black Angel ву шолгӀа атака еш. Шен зеркальничун цхьа Ӏуз лахарчун тӀелетта иза. И жима сихо яхийти вай, хӀунда аьлча шолгӀа атака яра, и цхьана игроко йина йолу. Ерриге атакаш чекхйоллалц гайтуьйлахь вай, хан дуккха дӀалоцур ю цо. ХӀинца Джамлай ву атака еш. Джамлайс ша 11-й ву, и пятыйчун тӀелетта иза. Хьовсий вай Джамлайс хӀун дина? И вообще дерзкий ма ву, ша 11-й волуш, пятыйчун ваьккхина. Де я, Джамла, хьо-м цхьа зверь ю, хьажахьа. 11-й волу ша пятый-чун тӀе а летта, дӀаваьккхи цо полностью. Хьакхарчий чу хецна. Молодец. Так, кхидӀа мила ву? КхидӀа Магомед аьлларг ву. Шайн зеркальныйчун тӀе леташ. ХӀинца Магомед цу дина хьовсур ду кху. Давай, гайтал царна, Магомед, гайтал царна. Муха игрок ву, гайтал вай. Пока время идёт. Наблюдать деш ву моьтту суна. Муса аьлларш чу хецна кӀант. Дракон, хьажа. 2 секунд. Давай. Кхиавелла иза. Так, Магомадовс, аьлчи Магомедс шайн зеркальный дӀа ма ваьккхи. Молодец. 6 против 6. Так, кхидӀа атакинаг Малик Бициев ву. Ши сербайн ца баьккхина Маликс. Хьовсий вай хӀинца, муха баьккхина. Вай, дракон ма хилла чохь бисина. Дерриге вуьйш охьахийца везар ду. Яд хьаяьлла. Вайн действительно ву. Ас чӀогӀа яхь ма беллуш, ван. Ца хезий хаьа, дика. Давай, дракон. Дракон, вукху. Хьажа. Дезар. Эх, Малик, Малик, дика атака ма яра. Цхьа жимма хан ца тоьу хьуна, бакъдерг аьлча. Так, Маликс ша пятый ву, седьмойчун атака йина хилла. Злой Чечен десятый ву, восьмойчун атака йина цо. Хьажа. Не по правилам. Не по правилу ду. Далахь. Ларур ву аьлла. Злой чеченец. Кхо седа хьан баьккхи. ХӀинца и землетрясение юкъа а яьккхина цара доккха плюс хилла хӀокху игра тӀехь. Шиъ молний кхоссе, юха тӀе цхьаъ, хьан левел лекха мел хили, землетрясение кхуссахь, цунций ПВО дӀа а яьккхи, драконаш чу хуьлуьйту. Чеченец аьлларг ву девятыйчун тӀе леташ, шайн зеркальныйчун. Так, чеченец Судина. Защита гена да. Цо дракон иштта боккхуш гой шуна. ТӀаккха и дракон. Вот так. Защита дӀаяьккхи, тӀаккха хьайн основной резко чу Вот. Чеченец кхо седа баьккхина. Молодец, дика атака яра. Так, кхин мел висна вай? 25 вуй уьш? ХӀара злой чечен аьллачун цхьа атака гайтина вай, хӀара хӀинца шолгӀаниг ю цо еш ерг шайн зеркальныйчун. Метта восьмойчун тӀе йинарг и вара, десятыйчун тӀе йинарг и ву. ХӀара йолларг цхьа жимма сихо йогӀуьйтур ю вай, хӀунда аьлча шолгӀа. Первый атака шайн зеркальный чун тӀе а йина, юха второйник хилла хир ю цо, скорее всего, хӀокху йинарг. Со ма вара лакхарчун тӀе хӀунда кхевдина бохуш Ӏаш. Клановый порядокций дохуш ма дац бохуш. Дика атака яра хьуна, Злой Чечен. Так, кхидӀа. Чечен 95 аьлларг ву хӀара, старый игрок ву такой. Зелимхан цӀе йолуш. Зелимханас 11-чуьнга кхо седа баьккхи. Это мой ученик. Зелимхан, молодец. Хьалха цхьана ковой тӀехь дуьххьара драконаш ара а хецна, тӀаьххьара король арахецча хилларг дагадогӀий хьуна? Юха со король массарел хьалха арахеца а олуш. Ахьа и король хьалха ара а хецна, иза королега хьайн некъ баккхийтар бахьана долуш доккха плюс хили хьуна цигахь. Баркалла хьуна ладогӀарна, хьайн атаки юкъахь ас аьлларг кхочушдарна, дика атака яра Зелимханас йинарг. Так, кхидӀа мистер Салахь ву, ша 12-й ву, 12-чун тӀе а летта. Эр бо. Во. Вай кланера кӀентий буй ца хууш, гӀарччал кӀентий хилла, шайн зеркальный дӀа а воккхуш дуй. Хьалха цхьа хан яра зеркальный дӀа ца ваккхуш дуй. ХӀинца кӀенташ тухий-тухий дӀа ма ваккха. Салахь дика атака яра, молодец. Охо, Абрек, тхан самый старший игрок в клане. Ша восьмой ву, 13-й чунна тӀелетта. Так как правило клана снизу вверх атаковать, нийсса летта хьуна, Ӏимран. Во. Ӏимран седа хьабаьккхи кхуьи. Так, кхидӀа мила ву? КхидӀа пикап мастер Кирилл ву. ХӀинца хӀара гӀазкхи хиларе терра, короче, гӀазкхи маттахь ала деза ас. У нас щас Кирилл атакует, посмотрим его атаку. Взглянем на него. Иштта дӀаяккха еза ПВО. Вот так надо ПВО брать. А, Кирилл, ты с зелёными драконами, да? Ага, понятно, короче. Значит, у тебя только что... Эх, хорошо, что у тебя луки остались, Кирилл. Хорошая была атака. Короче, я про тебя скажу на родном пару слов. ХӀара Кирилла дуьххьара ас клан ечу хенахь, вай нохчийн кланехь бан боцучу, сан кланехь суна гӀо деш, улле а хӀоьттина, аьлларг деш хилла гӀазкхи ву. Дуккха бара уьш оха кланера шорта нохчий Ӏама гулбелларна, арабехира-кх цхьа бахьана долуш. ХӀорш бахьана долуш гӀазкхийн мотт бийр безара оха. ХӀинца дикка хан яьлла оха арабаьхначул тӀаьхьа юха хьавеанара, дукха витийна ца хаьа, бакъдерг аьлча. Короче, Кирилл, я про тебя немножко биографию сказал. Хорошая атака, молодец. Особенно там, где ты ПО убрал, вообще понравилось. Дальше у нас Салах тоже шел атаку. Атака, ас бакъдерг аьлча, сиха йийр ю хьо медоттагӀий. Салахьан шолгӀа атака яра иза, первый хиллехь. Вайна хуур дац, первый хилла, второй хилла. Вообще-то хуур ду, тхьайша со гал ца ваьлла. Дуй? Дац. Дика атака яра Салахьан. Дальше у нас Призрак. 15-й ву ша, 16-й чун тӀелетта, на один ниже. Так, молодец. Призрак, иштта хьан видео сиха дӀа, ай, атака сиха чекхъялийтарна ма дага ма да, цхьа кланехь берш бац, хьовсур бац аьлла хеташ, сиха дӀайохуьйтур ю ас. 25-ги атаке хьажа волавелча, вахло. Так, хӀинца знаменитый наш игрок Амин. Амин, дракончик открыть, ва ма вариант, дракончик открыть. Результат Молодец. Защита, ю, хьаю, дракон. Лару. Лару. Терник бай. Ши дракон дӀабала безий, ши дракон дӀабала безий. Дали лакхара бай. Я, ца безий. Мох. Вот так протащил наш знаменитый Эмин его, а? Шай 17-й дӀаваьккхи. Молодец, дика атака яра, Эмин. Дальше кто у нас? Призрак. У Призраки шолгӀа атака ю хӀара, тӀаккха вай хӀун дийр ду? Сих чекхйоккхур ю. Во, кхин а вели. ТӀаьхьара кхо дракон. Кхо дракон байна ца биснера. Молодец, и атака дика яра. Бордский ву кхидӀа атака еш. Бордский тоже знаменитый игрок. 19-й ву иза, ша 19-йчун атака йина цо. ИбрахӀим йогӀу цӀе. ИбрахӀиме атака муха ю хьовсур ду-кх вай хӀинца. Ждём. Бах, бах. Ӏаш муха. О, я лучше. Ильяс, Ильяс, нохчий бераш, да. Гигант в атаку. Гигант в атаке. Защита яц. Техника ма хуьлийла дац, защита. Уда дӀайоккхуш ю дракон бара, гигант. Боху беш бу. Лайк. Целительница йоцуш ю. Дика дӀа ма яц. Ой, мажош волу кӀентий ма ву. Дика хьовсур. Хилко луш йолу освещение дика ца деш. Молодец, Бордский ИбрахӀим, хьайн зеркальный дика дӀаваьккхира. ХӀинца кхидӀа ткъолгӀаниг ву Мухьаммад Ӏабдуллахь аьлла, Ӏарбойн йозанца язйина ник йолуш. ХӀорш шаьш берриш бу Ӏарбой Саудера. Так, 19-й. Кхин а ца вала те? Давай, 4 секунда. Во. Дика йира иза. Дальше. 21-чун тӀелеттаг Умар ву, ша 18-й ву. Шайла шиъ лахарчун тӀелетта Умар. Умари атаке хьовсур ду-кх вай. Умар, молодец, дика атака яра хьуна. 22-й Муса ву атакина, шайн зеркальныйчун. Муса чӀогӀа дика игрок ву. Кланехь волу дика хан ю. Хьовсур ду-кх вай Мусас атака муха йина. Ловушкаш дӀа ма дика, кӀант. Дац гигара. Молодец. Вон лайк. Гиганто протащить ви, Муса, хьо дика атака яра, къамел дац, оперативно левзира хьо цигахь. Так, дальше Садаев аьлларг ву ловш. ХӀорш лахарнаш бу. ХӀокхара атакаш. Молодец, Садаев. Защита внимание. Цхьа а защита яц цуьнан, зӀайпар хилла. Бомбанаш кхуьйсуш. Бомбанаш хьажал мел чӀогӀа шаьраш. Шиъ лайк хилла-кх суна. Сан да, молодец. Муса шолгӀа атака ю, хӀинца Муса шолгӀа атака, цхьа жима сих йийр ю вай. 5 секунда Ӏаьвзина кхуй, иза дӀаяьккхи-кх цо. ХӀун алара цунах? Заведение. Эр ду-кх вай. Муса дика атака яра. Кстати, хӀара Муса шайн лаккхара аккаунт долуш игрок ву, тхан юхадолийна ву, шайн вукхун пароль хӀума йицца яла. Цундела хьоме доттагӀий, шуьга сан весет ду шуна, нагахь санна шаьш Clash ловзуш делахь, пароль, логин цхьанхьа дӀаязъе, йицлур ю шуна. ТӀаккха кхуьнан лакха аккаунт хьаладаьллачхьана, и аккаунт телефон хийца езаш хилча, дехьа даккха ца хууш, пароль, логин дага ца йогӀуш, и да-дай дуьсу шу. 25-й, последнийчунна тӀелеттаг Нохчо аьлларг ву. ХӀокхунна тӀехь вай видео дӀа а ерзош, тӀаьхьарий хьовсур ду вай. Нохчо аьллачо шайн зеркальныйчунна хӀун дина? О, вай пятый, четвёртый. Ара, цо ма. Нохчо молодец, цо дика атака. Нохчочо. ТӀаьхьарий иштта тӀехула бӀаьрг тухуш, вай видео дӀаерзор ю вай, хьоме доттагӀий. Just Elite Бани Хашим аьллачарна дуьхьал леташ яккхалера видео иштта яра шуна. Шуна хьовсарна баркалла, шуьца къамел деш верг вара Дауд. Дала мукъалахь гур ду вай кхин тӀаьхьа йогӀуш йолчу видеошна тӀехь. Just Elite кланехь мел волчуьнга видео дӀаерзош доккха салам-маршалла ло ас, хьоме доттагӀий. Ӏадика йойла шу. Ассаламу Ӏалайкум.